Ma directeurs régionaux, rialao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, rialao wadjau harumwa she isiwa sha Mwali, nani mwanyawo directeur régional ikao halawa harumwa she isiwa sha Ngazidja walahiki. Watukufu ma notables, le tengo ha jimla, tukufu personnel yahe le daho la ONICOR, nyontsi nyi watukufu, fasalamu Allahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, hama kawaida, eka pvafanyishiha mabadiliho hama nda yanu, ye directeur ikao hakana ze dhwamana, ye udja hanika ye mwananya wadjau wa nyumeni ikao ndo urengo ze dhwamana. Epvo nge, hama nde heli ikao zishanshiha randzi le 8 juillet, ya hukaya pvafanyiha mabadiliho harumwa le daho la ONICOR. Usiku wa leo unu, e dhwamana ikao hakana ze dhwamana izo, zuki watru directeur Mze Ali Azhar Ahmed, haka hudja wadjau yanike ye mwananya directeur Abdou Mirwadi Idarous, yanike wadjau ze dhwamana izo ili yaendelee hama kawaida ndo hama nda zinu zo udja udjiri. Kwezi watukufu, pvetsi haho mrengeyani wakati, wandru waikao ngwalona ze discours ngwadjo mwonesani ye fasiri yaho mkontsi. Epvo nge, pvetsi haho letsa ngaridjo udunga ye fatiha, fatiha ikao ngaidjo tolwa ni mze wahatru, Alhadji Kombo Abdallah. Baada yapvo ngaridjo udunga aya za Qur'an, idjo somwa ni mwananyasi Faridi Yusufa. Epvo nge baada yapvo tsena ngaridjo udunga intervention ikao ngudjo wakili e personnel ya ONICOR, mwananyasi zuki watru Amerdine Mohamed. Baada yapvo, e mtukufu ikao hakana ze dhwamana zinu, Mze Ali Azhar Ahmed, ngudjo renga tsena o utukufu wahe, e discours yahe yaonese wadjau tsena ikao ndo yakanizo. Baada yapvo, yamnike wadjau ye dhwamana ikao ngurengo ze dhwamana zahe le daho la ONICOR usiku wa leo unu, directeur Abdou Mirwadi Idarous. Epvo nge baada yapvo, ngaridjo udunga ye fatiha, wadjau tsena yashukuriye le tengwe, pvamwedja na Monsieur le Préfet wahe Sud, iho Mbadjini, Mze Said. Kwezi watukufu, ngaridjo udunga ye fatiha, pvamwedja na mze wahatru Alhadji Kombo Abdallah, falyatafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونشكرك ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد السادات ومنبع الكمالات وباب الهدايات وكنز العنايات وبحر الأفادات ومظهر السعادات وسلم الركايات وعين الخيرات وعلى آله وأصحابه أصحاب المدد العال والقدم الصحيح. يا الله، نحمدك جل جلالك، عظم قدرتك، عز جارك، أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأقبل علينا بوجهك الكريم. أعطنا من الخير فوق ما نرجو، واصرف عنا من سوء فوق ما نحذر، وعلق قلوبنا برجائك، واقطع رجاءنا عمن سواك، وأنك تعلم حاجتنا فاقضيها، وتعلم عيوبنا فاسترها. كفى بك علينا وكيلا، وكفى بك علينا ناصرا. الفاتحة. Shukran. Kwezi watukufu, ngarimkaribishao mwananyasi Farid Yusuf, yalawa harumwa ye service ya logistique, yadje yarisome aya za Qur'an. Tafadhali, mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Mashallah. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. Kwezi watukufu, ngaridjo upara zuki watru Amerdine Mohamed, yadje wakili le tengwe la ONICOR, yawarongole makalima hawo, فليتفضل مشكورا. Kwezi, wana conseiller wa waziri wahe ya économie ne commerce, mwanama Youssouf Ismail, ikao ngo wakili wizara yahe économie. Kwezi waheshimiwa mamudir jimla wahe le shirika la ONICOR, hahwanisa mudir Mirwadi Abdou Idarous, ikao nde urengo ze dhwamana leo. Kwezi mudir wahe le shirika la ONICOR ikao ndo ikao ridja pvanu rimheshimu ha humla ha leo, mwanama mze Ali Azhar. Wanama macadre mreprésenteo ye administration centrale, nana wanama ikao mwangu harumwa ye secteur parapublic ne secteur privé mlo pvanu ha utukuze shughuli inu. Namunruhusu nimtekelezeni ze ntosa zahe e personnel ya ONICOR, ikao wani wakili, wanika utukufu wa uwarongolea ha muhtaswar, wa utekeleza nusu ya makalima, harumwa ye shughuli ya kifamiyi inu ya hudja ilahiki directeur général wa nyumeni, iridi ilahe e directeur général wahao, mwananyao, directeur Mze Ali Azhar. Kwezi wanama ikao ndo wani wakili pvanu, haini mdzima harumwao hadjodjo utekeleze makalima yao, ukaya ngamdjuao uka le shirika la ONICOR, ikao ngilo harumwa e masiwa pia, ngilo na délégué wahao du personnel, mwanama Ali Rachid, na wandru wadunga apvo madhwamana rangu wa ressources humaines na izo pia, ama wanika utukufu unu, ha daraja ya doyen wa personnel, ndjitekeleze. Apvo nge handani, ndo ukaya ngamhambio directeur général sortant, Azhar. Azhar ikao ntsina umprésenter pvanu, hauka nyontsi ngamumdjuao. Directeur Azhar ikao harumisha le shirika linu ha handani, ki cadre supérieur wahe le shirika harumwa maha mendji, kabla udja harenge dhwamana ya uliendesa ha mara mbili, apvo ntsina umprésenter ani hata hali. Sha ndo hwambia kao wananyaho, ikao mrumisha pvadzima, leo inu ngoro ama huwarantsiza beshelea, ikao ngardjo ubaki harumwa ze roho zao, haukaya directeur Azhar, pvamwedja neze qualité zahe, ikao wandru wontsi ngwazidjuao, ye mndru ikao, ye mndru yazoea hufanya hazi, harumwa e maesha yahe, wandru waenshi pvadzima rangu shioni naye, na sira fanya hazi pvamwedja naye. Azhar ye utrendeza ye hazi, yo nde critère yahe na ine mwandzani wayo handani, nde mndru ufanya hazi. Izo wandru pia ngwazidjuao. Ama kadjaparo sacrifier essence ya relation humaine yahe eka nge hazini. Sha harumwa maha miraru, ikao hatsi da nasi. Azhar haka pvamwedja ne personnel harumwa ze wakati zahao za hwanyisa furaha, reka nda harumwa ze mashughuli zahao midjini. Ama ye udjihundra tsena pvamwedja nao, haini wakati mana si wanadamu, wakati wa udziro wa maesha, reka nda harumwa ye maranga, reka. Iyo ndrongoo mengoni mwa ze ndrongoo ikao zibaki harumwa ze roho za ye personnel, ndo ukaya hakoshinda ye gérer ze ndrongoo izo zontsi, hautrendeza intérêt ya le shirika, ama kadjaparo diwa ze dimension ya unanyanya. Harumwa maha miraru wo wakati ushashi ama ndeli mzidjuao, na mamrengo ushahidi ye madhwamana ikao ndo walo pvanu, madhwamana wa daula wendji waendesa mashirika na administration. Maha miraru wo wakati ushashi, mndru shinda afanye ndrongoo zindji, ikao hadjo handza zifanye, mana eka ngapvo wandru wadjuao le shirika la ONICOR apvo maudja naye, ama maha miraru harumwa maesha ya institution, wo tsi wakati windji. Monsieur Azhar hahantsi, harumwa maha miraru, hahantsi zila rambao nde ze jalons zahe za uruhusu. Hapvo yaka udjua ukaya haini mndru yahadja apvo ngudjo roha, hantsi ze jalons za uruhusu ye succession yaho idjo ifanye hazi harumwa ndzia ikao isa ipvenuha. Izo ntsina udji attarder hata hale. Ngaromba Mwenyezi Mungu, ye mwananyasi directeur général wa nyumeni ikao yadja pvanu, ikao wadjau, ye tsi mndru ikao wa nyumeni harumwa urenga dhwamana, Ngudjorenga o mahala mwananya directeur Azhar yakaza. Sisi ngaridjo amba ukaya hau résumé ukaya directeur Azhar ha placé ye gouvernance yahe harumwa le shirika, harumwa maha miraru ya mwiso inu, harumwa signe ya redressement financier yahe le shirika na orientation za nyumeni. Ngaromba Mwenyezi Mungu ye successeur wahe yarenge yapvo yakaza, haurudi ya renforcer ze acquis, ama wadjau, ngaromba Mwenyezi Mungu ye gouvernance yahe yahe le shirika ya iplacer sous le signe ya izo ridjo hamba renouveau social yahe le shirika, haukaya e personnel yahe le shirika linu wakana attentes zindji, ngwahimidia Mwenyezi Mungu ne zafanyiha, zitso ntsashi, sha manga wadjoka zindji zibaki, surtout harumwa domaine ya couverture sociale. Apvo nge apvo ngaromba upande uwo ngasina twamaa nyindji, ukaya mwananya udjo ukorenge ze dhwamana pvanu, ngudjo endelea upande uwo. Nasi ngarimnikao, haukaza kifu. Ngarimnikao ze engagement zahatru, monsieur le directeur général Mirwadi, que personnel yahe le shirika linu, rangu Ngazidja, Ndzuwani hata Mwali, ngaridjo mrumishiha hama nde heli rarumishiha mwananyasi Azhari, haye namna ikao ndo yadjoka utsaha arumishihe, mana ngasina twamaa ndjema ukaya e ndziya yatsengwa ngudjo endelea harumwa iyo, na ngudjo renforcer ze acquis, nasi ngasina twamaa uka mission yanikiwa ne mhuu wahe daula, mheshimiwa Rais Azali Assoumani, ngasina twamaa ukaya ngudjo endelea harumwa mission iyo, na inge à la hauteur ya ushinda itekeleze. Apvo ngamhuniko ha dzina la cadre senior wahe entité inu, ukaya ngaridjo hurumishiha, ngaridjo hu accompagner, hata haini namna ya ufanya, no ili ye mission yaho ikao ndo wanikiwao, ili waswilishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba, shukran Hamadi, rikao mzidungu. Mwananyasi ikao haka wakili warumishi wahe daula wa ONICOR, hatekeleza zahe fikra. Wonge yapvo wetsina ulatsa wakati. Ngarimkaribisha o directeur ikao hakana ze dhwamana zinu. Zuki watru mze Ali Azhar Ahmed, yarenge wadjau ze micro, yaonese pvahe ze fikira ikao. Naam. Marahaba mendji. Kwezi bwana ancien vice-président wahe daula ya Komori. Kwezi mwanama Mirwadi, kaya ujenuze kabana shirika linu. Kwezi shitanga shitukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullah. Usiku wa leo unu, rihundrana pvanu. Liridje ripvenuwe wo mbadilisho wa dhwamana wahangu, ikao nakana le shirika linu, ne mwanama Mirwadi. Wadje ripvenuwe ele wo mbadilisho wa dhwamana, ukaya pvala yeshi Komori, warudjo ufanya shifungo sha siri. Wandza wafanya shifungo. Halafu, wadja wapvenuwa, ili wandru wadjuwe, ikao ne mndru ngudjo dahoni hula, zishangaya. Yaani, pvanu rifanya ye passation, zinikaze dhwamana za le shirika linu randzi le 10 juillet. Avant le 10 juillet, ndjaka dahoni, tsimnike mwanama Mirwadi. Halafu leo inu, wadja, ridje, ribainishe. Ila waone ukaya, tsinika mwanama ze dhwamana zahe le shirika la ONICOR. Eza pvili, tsina udjuwa hanelea, edja katsi shukuriya Mwenyezi Mungu. Kwani wa shukuriya. Wadi tsena, nishukuriye tsena mhuu wahe daula. Kayao, hanitele dhwamana zinu, en 2016. Apvo ngasina maha miraru. Na apvo iyo 2016 iyo ikakalo ya pvili. Yakalo nika dhwamana zinu. Baada ni hunu, kamwala ikila niko. Donc, yapvo, iyo mission ikao kidjaka nyama. Ukaya ngwafikiri ukaya, wanga djona ukaya ni kamru handi, mara mndru ikao hakaya, yapvo, mara ngazike nyama. Sha eka mdru hanikwa dhwamana, hamwadawe eka mdru hakaya, yapvo sha ndapvo zo ndziro, wakapvo zi attentes, zo ka zindji swafi, zo ka hadju. Donc, nde mana ikaya ukaya, iyo dhwamana ikaya wo, kidjaka nyangu, ika ndziro, sha ngamfikiri ukaya, wanu eka ngwanikwa dhwamana zindru za kidaula, wala wandru hana mission. Wandru dhwamana wala hana mission. Yale wazungu wakwamba mdru kwa chef de mission, ikayao, eka mdru hasaha haiwashilisha. Hawa kaona ikaya ni kamwe dhwamana ha, kakasa washilisha, ye udjua umbadili hatiya mdru rajina. Izo ikao ngamfikiri kaya zidja leo. Donc, yapvo ngamroho. Amwene shirika la ONICOR, ze dhwamana zinike mwanama Mirwani. Na yapvo ngamroho, haukaya pvanu pvakendo pvanu. Haroha, sikarenge plasahe. Donc, yapvo lazima nrohe. Zitsi, mwana Mirwani, ki place. Ndeheli, ya harumwa ze dhwamana zinu, ze dhwamana ikayao, ngari nkiwao zo, ngaridjo uroha. Katsudjo fikiri ukaya, bon, pvanu kamwe ni kwa dhwamana, quel que soit ye degré ya heze ndrongoo, sha lazima usiku mdru yarohe, haukaya, ngamfikiri ukaya, pvanu Mwenyezi Mungu, ye ufanya izo ye yandzao, o wakati yandzao, hafanyila uwe yandzao. Wa ndjokaya ze dhwamana zinu, dhwamana ikayao wandru wendji wadjo, ça c'est normal, ça c'est légitime. Sha Mwenyezi Mungu hamba ukaya, iko kadja ninga dhwamana inu, ninga dhwamana inu, mwe place hangu, mwana wa Mirwani. Na apvo lazima waka wandru wendji wakautsa. Mwenyezi Mungu hamba ndaye. Donc, apvo kapvadjaka pvopvira, tsukaya indaye, e mwana wa Mirwani. ONICOR linu shirika ikayao stratégique. Nondo. Hauka ngamdjuwa ukaya ye Komori, raha karti, kaya su daraja, ya ukaya rishinde ridjikimu harumwa shahula. Raha kajawaswili, ngamzionao, ngamzidjuwao, hata pvaha inu, ngawalao, hata zila shahula ikao ndo rema hunu, ngawikao ngashilao pvondze shehidja. Apvo raha karidjawaswili, na mkasi huli halisi. Donc, entsohole, inu ngiyo na nvuu kuu, oharumwa yo maraiya, amono risema maraiya. Ye mission ya ONICOR, ka ONICOR nifanywa halwa, ye mission yahayo ndo ukaya, idje ido bakiza entsohole ya ha urahisi, ili ihulize emaraiya ikayao ze ntsida kazitsina nvuu hakuu. La wazungu wakohamba ukaya population, disons, vulnérable. Donc, katsina ze moyens zaka wahule shala sha hali. Donc, iyo nde mana ikao ONICOR i créelwa en 82, par une loi. Donc, apvo iyo dhwamana nkuu, pardon, halisi, kayao, za ufikiri mwana Mirwani, yani, zingare, hauka hamba pvala, ya hukaya ntsi handani, yalona, ya djo harumwa dhwamana za shirika. Kamwe dhwamana za shirika Maïbi, Ndzuwani, handani, hydrocarbures, lishika, la ile gashi memba ya Ndzuwani, kaharumwa tsena dhwamana wahe shirika la EPAM, la heze, la APC Ndzuwani. Donc, apvo pvayinu kali hararu. Donc, yapvo umri ikayao ngena nini, ila expérience ya uhandisa mashirika, ngamfikiri ukaya, iyo nde mana ikayao président hamnika ila. Sha izo ndjala pvandru hindri. Ukaya ni, pour continuer, ya ukaya wandru wa assurer ya approvisionnement yahe ntsohole oharumwa yentsi, yapvo nge ladhimu wandru wake wa veiller harumwa ze équilibre lahe le shirika. Ndo waveje, pvamwa ye équipe ya shirika, haukaya, mana zamba yapvo ni notre doyen Aberdeen. Wandru waka harumwa phase ya intéressement, fanya ndrongoo ikao, tsi sujet pvanu, izo mfikiri, izo ndrongoo ikao, c'est pas le lieu. Sha ndo kazi équilibre, ngamdjo kaya syndicat yao, ze uziringa zilao pvondze, yapvo, ngandrongoo zidjika yao, ngazidji imposer, kao kartsina, ye moyen, za ukaya, rien, ngazidji imposer. Za pvala pvahe, ngeza kamba ka nous sommes des fakers. On prend les choses. Sha, tsina shi zani kena zikaya. Anu daula yudjua kaifu. Kakaifu ya wandru, akwati ya wandru. Sha ze démembrement zahe daula, zodja hufa. Ndo kaya, pvanu, tsina ufanya lini rappel, sha ngamdjuo kaya, nunga kamashirika mendji, kayatsi. Yafu. So, démembrement zahe daula. Mfikiri ukaya tsena, wana mani dini nge pvanu, Onicor, liwahidi ndo hufa, hau likalifu. En 2000. Donc, on a ukaya, donc, ils ont des équilibres ka lazimu wandru waveye harumwa ze entreprise. Hautimizi. Hautimizi, pvanu ye mhuu wahe daula, hanika wandru orientation. Orientation ya inu, aba pvanu nde émergence. Kauyo ya englobe ndrongoo zindji. Wakati kaya ori nommé en 2016, yo raha kaja kayiri ya émergence, ye mhuu wahe daula, hapara ze département pia. Département ministériel, ze sociétés d'État, ili wandru wende, welehe, ze fikira zahao, ani un plan quinquennal. Onicor waka mengoni mwa ze mashirika, yeleha ye plan yahatru quinquennal, 2016, octobre 2016, tsina wa juin 2016, zi présenté en octobre 2016. Ce plan ikayao, zifanya débat, il y a eu des amendements, zikubaliwa ye zindji, zitilwa ndziani. Izo ndizo ye mwanama Amirdine ya zamba pvanu, ikao, bien sûr, pvanu. Ukaya ni, wandru wakaza ze jalons, za uhusu ye émergence, parce que l'émergence, c'est un processus long. Nde ikayao ngarizidjuwao. Ino processus ikayao, yo handza ndrongoo. Ye ndrongoo ndo wanadamu, les ressources humaines. Ngamfikiri ukaya mwanama Abdulwadi, wandru wazee wanu Onicor, vous avez des cadres de qualité, vous avez aussi na wandru hazi tsena ikayao wa qualité, ikao ngwana obligation ya urumishiha, ili ikao waka urumishiha pvanu, Bangi Amirdine zamba, ukaya bon, tika exigeant harumwa ze hazi, sha yo nde heli, hapvo ukaya tsema ro pvanu mwandoni ukaya, ye bari ika ikazo hadju halisi, hapvo ukaya hunu ma, kana biyo. Donc, apvo ntsuka mleha ku, kamkazo yapvo. Nanda pile mbapvi, wana ndrongoo, sha mluka ndrongoo zindji, zihadisi, na mwanama, pvamwe question technique. Donc, apvo sa ngozidjuo, sha mana nende hala, kwadja pvanu, dje nuwe, wandru wadjuwe, shile kwa mwanangu mdjo hunu, watsudjo shangaya, kabla pvanu nini. Ona, wakati décret, nuwe décret yu, tolwa, hamwe réseaux sociaux, kedja tolwa, tolwa nini. Dje pvanu haiziya, ba itsi tolwa. Halafu, mkini kenga wandru watsudjuwa, ukaya pvanu, wabadili ha, pvamwana wenu Onicor, sha pvapvaha inu, ngamfikiri, wanama wahe ze média, ngwadjo zonesa, au kadjo zifutana la kafanye présentation technique, kodja kaundu yapvo, ntsoka mina ene, madhana wenu Onicor, ifanya présentation technique, sha leo nganyao, wanga mdjo zonesa, wandru waone ukaya, randzi le 10, hapvanu, randzi pvahanu, ngasina ntsihu pvanu, ye mwanama Milwadi harenge dhwamana za ONICOR, yende yule shedja sima ONICOR. Ah, c'est déjà. Tafadhali, directeur ikao ngwarengwa ze dhwamana usiku wa leo. Mwonese za fikra. Marahaba. Bismillahirrahmanirrahim. Excellence, Monsieur l'ancien vice-président, Monsieur le secrétaire général, Monsieur le préfet, Monsieur le conseiller, Monsieur le directeur et chef de service, membres du personnel, chers invités, mesdames et messieurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je commence mes propos en remerciant Son Excellence, Monsieur le Président, chef de l'État, Al-Imam Azali Assoumani, du choix qu'il a fait à mon égard en me nommant directeur général de l'ONICOR. Je tiens à affirmer ma reconnaissance à Son Excellence, Monsieur le Président Azali Assoumani, celle de Ngazidja sur la région de Mbadjini Est, celle de l'île d'Anjouan, plus précisément la région de Mirounzi. Mes remerciements vont également à tous les membres du gouvernement de la manière dont ils ont servi le pays ces trois dernières années, et cela nous a conduit à une vision claire avec plus de confiance et d'espoir. Mes remerciements vont également à tous les gouverneurs nouvellement élus, plus particulièrement Anissi Chamsidine, qui depuis fort longtemps travaille sans relâche pour soutenir la politique de l'imam Azali Assoumani vers l'émergence à l'horizon 2030. Quant à mon cher collègue, Monsieur Mzee Ali Aziar Ahmed, je ne peux que lui féliciter du service qu'il a rendu à son pays en lui souhaitant bonne chance à d'autres sacrifices que le pays attend pour lui. Quant aux directeurs régionaux, chefs de service et membres du personnel, je leur souhaite une bonne cohésion dans le travail. Travail que je voudrais rendre harmonieux grâce à la transparence, à la complémentarité, au partenariat et surtout à l'amour de travail. Je ne saurais terminer mes propos sans remercier infiniment l'assistance ici présente. Je vous remercie. Kwezi, bwana vice-président Mzamani, kwezi bwana SG, kwezi monsieur le préfet, notabilité, madhwamana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tsidja pvanu udja ndjendenge badala maude halo mwananyangu bwana directeur, aziara zenisa pvanu. Uka pvanu dhwamana yafanana inu, nyaongia, nyawalawa. Yo nde namna ika. Leo ndi yangu turi ya hukamba umwananya, baanda aishi pvanu, arumiha, nena uwananya we shirikali, kawarenda na mbovu, waishi pvanu, waendelea hazi, be wakati pvo wapara hukamba ilazimu ani alawe, asilawa hala dana furaha pvwatsina hukamba pvwa mwenye. Tsina usubutu, kabla ya hukamba nene ndelee na makalima yangu, tsorenga alfuvulini, nyimbo shili marahaba. Mheshimiwa Bwana Azali Assoumani, ikao leo apvendze irongolwa pvanu, pvanu wanadamu ikao wakao na furaha, wapvendze wapare dhwamana, oka nde wengi, Be aghlabu wakati mwendji wapara udo ule Mwezi Mungu amdjaanliya yike apvulwe. Ngapvo leo Mwezi Mungu adjaanliya amsababiya urais wa jamhuri bwana Azali Assoumani, apve mtru arongolwa Mirwadi Abdu. Mirwadi ikao pvanu ndo pvanu, tsi harumwa masiwa yontsi, tsizirongowa pvanu, pvale mmangu ikao dandza tsilawa harumwa mdjidji, le Mbadjini nde Fumbuni. Pvandzi yapvo mtru ikao dala sababu na dzola nde bangu alawa harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, harumwa mdji mtukufu wa Mirozi. Yapvo leo yukaya ngu nadjipara pvanu, tsatso subutu ike na pvantsi pvwatsina hukamba nembo shile marahaba urais wa jamhuri, yuhuka antsawa. Leo ndje mkidhwamana harumwa daho linu, nibuze, nipvoshile marahaba madhwamana ikao nde wakana waye harumwa imaha miraru ikao ndiyapvira. Maha miraru ikao tsidjuwa amba yo kayaka mangu, mana wavotewa, baanda wavotewa waka plasini, raisi asubutu arenge jukumu la hukamba ne lazima na harumwa maha miraru ikao laka wantru wabuze sharia, mana baanda pvira maha na maha, aono amba pvwantru ngiya ka lazimu zirekebishiwe. Rizieshi, ridja ridjipara harumwa référendum, harumwa assises rabuzi ha mwando, ridjipara harumwa référendum, ridja rindjia harumwa vote. Mungu mwenye upvendza, wawe kaudwa ne balaba, Mungu kawapva nguvu, rishindi harumwa madhwamana ikao nde waka, washindwa pvindji djahazi, alhamdulillahi rabbil alamin, tatsasi ndo ridjipara pvanu. Yo nde mana wami, nipvoshilo marahaba madhwamana wo mana la hakika, pvale hurongowa nyangu, be shitrendwa uhidjiri yo ndziro. Basi pvoshila marahaba, gouvernement ikao ndiyapvira, haizi juhudi zo ikao ndwasifanya. Ipvo ribuze ripvoshile marahaba ya magouverneur ikao ndwavotewa, na huwatolea dua Mwezi Mungu adjaanliye, washinde, waparane, haumwa imani, wasikinie zisiwa zinu, wake pvwadzima na urais, tsizirongowa pvanu, pvanu mwananya ikao dala wa harumwa shisiwa sha Ndzuwani, mwananyangu wa Shamsidine, wo risidjuwa amba rangu hale, juhudi zahe, mbio zahe, jitihadi zahe, nde huka ashinde apare mtru ikao waelewane, na wende mtru wa mwando aelewa amba mtru ahikana baba, mtru éviter, kapvele hau mundru amba usigada e frein. Akairongowa suku itsu yamba pvale setso ka una chauffeur apvingili gari, mtru kagada frein mana wahimgade frein, na wayami accélérateur, ligari lofanya tono. Nsamina amba mengoni mwa wantru waelewe falsafa yo, mwananyatru wa Shamsidine, na weri sumtolea dua Mwezi Mungu atudjaanliye fikira ikao ndalo nayo, ashinde baanda aelewane na raisi wa jamhuri, na izi ndjema shukia harumwa masiwa inshallah ka Mwezi Mungu. Nibuze mundru pvapvo nikabili wananyangu ikao ndiya madhwamana walo harumwa daho la ONICOR, niwatulize ziroho zao, niwambie uka leo Aziari, ndo mwananyangu, aka pvanu, halo amleani, nisitowa dua Mwezi Mungu adjaanliye, nimle zaidi. Insha Allah. Tsisirongowa mane pvapvo eka na malezi mema, wena malezi mema, mana ndjoko pia nde hahe, nizidishe na mwatru ngo mwashiteku ka Mwezi Mungu awe. Trongo ndzima nde nimi watukufu huka rilo pvanu, ne huka ndjo rengo dhwamana zinu. Aghlabu wakati mwanadamu adjo rengo dhwamana, wakao mwendze, wakati mwindji ya mazetu amtso kiamba unyawajo pvapvo wape u, logini, woka, nsimmakinisha. Amba wazali wanika ude na pvingala nzono ravani, udo rusifa zangu nyengi zaidi, rahana wanyujo para no pvasa leo. Nsimmakinisha namba kapvatsi mtru mwema, neka pvo mtru wema duniani dju pvanu anipara wa mimi no pvanu. Trongo ndzima, nde ukamba, harumwa hazi, lazimu ristahi hazi. Karitsodjuwa harumwa hazi, ya karisika hazini, na mtru wavingana mauri madzi ya mbuzi amba piyo sawasawa. Pvoka mtiti, pvwaka hari na hari, pvwaka umu. Ipvo ndo ngwamba wantru wo piyo échelon halwelo pvapvo, baanda eka upvala simu wake staha, be unyuma mwazo piyo nde uaminifu. Almurdunia, thumma almurdunia, thumma almurdunia. tsidja pvanu, nidje ndje nifanye hazi, nangedze hau mwananyangu directeur Azhari apara. Tsakodja pvanu ni shirikalini yadja kamba lidjo regea mi, mana Mwezi Mungu atsokuwa, inshallah. Amina, amina. Fasuri ya pvapvo wananya ka udirlo pvanu, nsimiyani, yirongolwa pvanu, amba tsidja pvanu, ma technicien, nde ntsodjuwa paro pvanu. Nsamina amba ne elimu ikao ndwalo nayo, itsoka elimu ikao itsofayi zinafsi zao, ifayi nafsi yangu, bali ifayi wa Komori. Elimu ikao ntsitumeni, ka Mwezi Mungu apvendze. Shirika la ONICOR lila hudza Ntsohole. Be natsomiya Mungu ka Mwezi Mungu apvendze. Na hikapvwa hazi zaidi. Raha ne hukamba nde hudze Ntsohole, mushinde munipve hikima, ne zifikira, tena trongo shinde ritrie ndziani. Maana i émergence, yini kesi limité, yini ritsaje ribuwe ya maesha ya Wakomori. Na maesha ya Wakomori, wasihu ya buwa, kaitsodjuwa ikamba ne ndziya moja ilo ndrwa ko idunga ndo uyoyo, ndziya na sikenyingi. Wananya eka uri wasoma, walo mwendze pvapvo, wa wendji, wastahamili, tezilera zindrika washinda wastahamili. Risitowa dua ka Mwezi Mungu apvendze, Mungu aribule zinyafaka, Mungu adjaanliye yezini yadjalisa pvanu hwenda ka Mwezi Mungu apvendze, yiwera mzidi ya madhalimu na mahasidi na wantru wekao kawasuna ntrongo zangina katsima upeu. Amina. Ile ntsi ini idjuwe ibarikishihe wananyatru ikao, nde walo watumeni wapare pvao pvahanu wangiye, washinde wapare. Almurdunia wananyanguni ntsi yo kaidjendra hata haraki. Wapviri wafaume pvanu nda wakorambiya amba ntsi yo tsashiya utulivu na usalama, ile wantru walo mwendze wadje watowe msaada wao, ile idjuwe ibarikishihe. Leo rizifanye kinyume, yakamba pvwa wasaliya lwakorongowa hena mna yamba ne narifanye utulivu, be leo watsaha rafanye nde kinyume. Mwezi Mungu naripve na stambu zo kama. Amina, amina. Yo nde mana rimia, haswa ntsi wasi ma Comoriens, rikena imani ne ntsi yatru ini, rikubali amba ntsi yatru ini kaitsodjuwa yanda mbeli, neka karisi nkonyo ndzima, kaitsodjuwa yanda mbeli, neka rende wantru wa ntrambo, kaitsodjuwa yanda mbeli, neka kila umoja pvwa hipvolwa dhwamana tsarende mmenyefu. Mwezi Mungu naripve harumwa stambu zo ka Mwezi Mungu apvendze, ntsi ini ishinde ibarikishihe. Tsisikamle, ntsoziya pvapvo, hahumbushuriya mwananyangu bwana directeur Aziar, ikao alawa, nde roho nde yalawa pvanu, be wamna waye mpaka mpaka. Mana ntsudjuwa amba ana elimu, na elimu ikao ndalo nayo, tsitsodjuwa namlisha, amtsawa iketse ipara. Hauka rambilwa duniani djuwa namba mwanadamu, waye kazi ya huzunguha hili katsi mpaka afe nde kiyama, ndazi ya hutsaha. Ne elimu kaikamba pvale mpaka mtru muhu au mtiti. Wontsi wapara mtru utsaha elimu. Bo mwananyangu bwana directeur Aziar, ukale unadja na ubadili pvanu, tsa hubadili haumani, tsi hubadili haunanya, tsi hubadili jerkens pvanu riliane umbe mashwara, unenyese halwa kwanesa, upvahanu ikao ndo wapara, naso kusifikiria. Umbe loho djao, usomese zo, ka Mwezi Mungu apvendze, ifaida yo itsoka yatru harumwa entsi ya Komori, inshallah, ka Mungu apvendze. Inshallah. Yekopara bo watukufu, tsisikamle. رسلنا الكريم سيدنا Yekopara bo watukufu, tsisikamle. Msimushuriyani. Ntsana mwa mwaka na baraka. Mrege mala makazini hanyu. Hala tana furaka Mwezi Mungu apvendze. Inshallah. Wa utsimbusu ni piyo. Wassalamu alaikum.